अफबा अंगांग अमा समगत के हारबदी एकेडमिक अमदी को करिकुलर एक्टिविटी अनि असि पुन्ना चटमिनबा मथौ ताई हाइना एमएलए थंगजम अरुण कुमार ना हाइक्रे अमसुंग मणिपुर थांगजिंग चाथोक हेंगना सेंडोंग लेना योनबा यानबा थबक पाइखतननबा मणिपुर की हॉर्टिकल्चर एंड सॉइल कंजर्वेशन डिपार्टमेंट ना नोडल ऑफिसर ओइना थबक पाइखतबा हौख्रे हाइरि खुरुमजरी एसटीवी पाउमनिंग ताबिरबसिंगबु तराम नौचरी पाउ संदोकना पिजरी पल्स 2025 फाइना मिंगथोनबा बबल बिट्स की निपान सुबा चाही की थौरम पांगथोक्रे थौरम अदुदा वांखै एसी की एमएलए थंगजम अरुण कुमार ना बबल बिट्स ना आंगांग सिंगी दमक पाइखलकलिबा थबक सिंग उबदा अपेनबा फावी हाइके मसिदा आंगांग सिंग असिगी मखोइगी फुमदुना लैरिबा हैथोय सिंगथोइबा सिंग अदु थिदोक्तुना मखल मखा कयागी एक्टिविटी पांगथोक हनबगी ममी चाउना ताई मसि यामना मरु ओइबा खोंथांग अमनी स्कूल हाइबसी लाइरिक लाइसु खक्ता तमनबगी मफम नते मसिदा मखोइ मखल कयागी मखोइ मखोइना हाइरिबा खंगलिबसिंग अदु उथोकनबगे फंपाक अमसुनी हाइके मसिना आंगांसिंग असिबु मतिक चाना अचंगबा मियोय अमा समगतपदा चाउना मतेंग ओइगदौरिबनी हौजिकी मतमदा लाइरिक तंबा खक नतना को करिकुलर एक्टिविटी सिंगसु समगतपा मथौ ताई हाइके अफबा आंगांग अमा समगत के हाइरबदी एकेडमिक अमदी को करिकुलर एक्टिविटी अनि असि पुन्ना चटमिनबा मथौ ताई मसिमक बबल बिट्स प्री स्कूल एंड डे केयर गी ओजासिंगना चपचाना ताकपी तंबीरमबगे ममी चाउना ताई बबल बिट्स स्कूल एंड डे केयर गुम्बा कया अखोइगी लमदम मसिदा मसिंग यामना लैरबदी लमदम असगी आंगांसिंग असि सेमगतपदा चाउना मतेंग ओइगनी हाइखि सिगुम्बा स्कूल सिंग असि कोइ पेरेंट्स सिंग दसु सपोर्ट तोबिबा दुगा आइना याम मरुइना पी बंगांग सिंग प्री स्कूल गी अदगी डे केयर द लैरिबा आंगांग सिंग फावबदा ओजा सिंग जिना कथोक्तना खोतोक्तना याम कन्ना होनरगा आंगांग सिंग असि मागी लंबी द सेम्बिदिसे अदगी मतेगा कोइ कुनुमंगना एप्रिशिएट तोबम थोइ अदगी मथक्ता सिगुम्बा स्कूल कया अमा मणिपुर ला कांदने कोइ अफबा आंगांग सिंग सेमगलकदोबा दुगा अफबा सिटीजन लाकदोबा दुना कोइ लैबिरिबा कोइ पुनमंगना कोइ मसिगुम्बा स्कूल सिंग असि सपोर्ट तोबम थोइ आइना आइगी माइकेदगी तमजगी बबल बिट्स स्कूल एंड डे केयर की फाउंडर एंड डायरेक्टर निसा आर्केना असिगुम्बा आंगांग सिंगी ओइबा थौरमसी चाही खुदिंगी पांगथोक्तुना लाक्लबसु थोक्लिबा चाही अनि हेलक्लबा इरांग असिना मरम ओइरगा पांगथोक्तना लाक्पनी हंदक पांगथोक्लिबा थौरमसी मरु ओइना आंगांग सिंग असिगी वाखलदा फुमदुना लैरिबा हैथोय सिंगथोइबा कया अदु उथोक्नबगीदमक सिनबा थौरमनी बबल बिट्स की थाजाबदी आंगांग सिंग असिना मपुंगफाना स्कूल चटपा होद्रिङै प्री स्कूल की मतम असिदा आंगांग सिंग असिबु सेम्बीबा हाइबसी यामना मरु ओइ हाइखि असेंबगी दी सिगिसे अखोइगी ओवरऑल माइगी ग्रूमिंग अंगांग दुगी लाइफ स्किल्स अंगांग दुगी सोशल बिहेवियर अदुम्बा मयाम अमा ओवरऑल अंगांग एखोइना सेमजरगा अदुमाइना स्कूल का हिब मतमदा फॉर्मल स्कूल हाइबसे का हिब मतमदा मोइदो कॉन्फिडेंटली चचगिना बाइना अदुदुगी असेंबगी दी अदुगी इंटेंट अखोइना सिनजबनी को सिगिसे प्राइम मिनिस्टर ना हौदोखिबा नेशनल मखना स्कीम ऑफ इंडिया की मखादा मणिपुर की थांगजिंग की चाथोक हेंगतनबा सेंडोंग लेना योनबा यानदबा थबक पाइखतननबा मणिपुर की हॉर्टिकल्चर एंड सॉइल कंजर्वेशन डिपार्टमेंट ना नोडल ऑफिसर ओइना थबक पाइखतपा हौरे हाइना कमिश्नर कम सेक्रेटरी थाइथुइलांग पामैना हाइख्रे एग्रीकल्चरल एंड प्रोसेस फूड प्रोडक्ट एक्सपोर्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी APEDA गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अमसुंग फाउंडेशन फॉर इनोवेटिव पैकेजिंग एंड सस्टेनेबिलिटी FIPS Mumbai Horticulture and Soil Conservation Department Manipur ga kusamnaduna innovation packaging for export of ginger, turmeric, large cardamom amasung bamboo shoot pickles ki nongmagi oiba capacity building program hokdokpaga mari leinana Manipur gi Horticulture and Soil Conservation Department gi Commissioner cum Secretary Thaithuilang Pamaina wafamasi phongdokhibani Sanjan Thongda leiba Department of Agriculture gi Farmers Training Hall da pangtokpa thoram aduda Commissioner cum Secretary Thaithuilang Pamaina makha taraduna packaging asi agro horti business sector asida yamna maru oi lamdam masida puthokliba chakthok singda chahida chaba ngamloidaba ki chang hena puthokpa mahai marong leidi hena puthokliba adubu mapanda thadokpa packaging asi tangai fade masida innovative technology marketing ideas puthoklaga matam kuina liba yahalaga sendong hengatna na ba lambi sembatai masigi pandam masida miteng thamlaga atopa changdamna ba yaba food packaging technology puthoklaga agro horti business sakthok hanbage lambi ama piragani haiki
For Manipur, with the availability of wetlands, this has become a very important sector. Ministry of Agriculture and Farmers Welfare have selected the Department of Horticulture as the northern department to implement this new scheme, which aim to take full advantage of our traditional knowledge in the cultivation of tangzing. You know, tangzing, this is one of the items that cannot be missed in any of the Manipuri barakhana or even individual family kitchen. I have seen this marketing of makhana in Delhi that will become one of the superfoods in the future. I hope this new scheme will really promote the preservation and protection of our wetlands, as well as bring about economic benefits to our farmers in the state. Horticulture and Soil Conservation Department के Director के देवदत्ता शर्माना खोंगथांग असे लमदम असिगी horticulture अमसुंग एग्रीदा लैरिबा export potential असिदा अहोंगबा पुरकपदा मतेंग ओइगनी लमदम असिगी ओइजरिबा biodiversity asina horticulture crop marang kai na puthokpa ngamhali chahi amada ki home metric ton lakh amaga subna manga lafoi metric ton lakh amaga subna ani sitafon metric ton listing tara nipanga chaunga yankhai manga kiwi metric ton listing aniga chamanga puthokle state asigi oina GI tag fanglaba top topa mahau leizaba kachai gi champra tamenglong gi komla leiri spices ki oina su metric ton listing humpu tara nipan ga chamri humpu humdoi yaingang metric ton listing yankhai u morok metric ton listing manga ga chanipan ga yankhai humdoi GI tag fanglaba sirai khong chili leiri Changasi yang na puthokpa ngamlabasu uhaina chada nifu mana masingda chada kunmanga spices singsu infrastructure matik chada ba cold chiningi khudong chaba watpa ningthi jana packaging tawdabagi mangli masina longmi singda chawna mangjaba lei haiki packaging haibasi yam important oi haibasima all the entrepreneurs ngasi laiba entrepreneurs sina khangabane adubu wrong packaging sina kayamuk yam sathina amuk kahen belai unnecessarily ekoina spend to paisa incur to paisa adu khak natna entire product khaido spoil to yaba for example product khaibase akoi gi hakchang gumane akoi gi body gumane if season gi matungina winter oiradi akoi sweater lille jacket lille climate to gi natraga weather to na summer oiba matamda akoina thick cloth sizinaragadi that's again wrong karam ba material na karam ba food products si karam mong da pack to taragadi masi shelf life kharkuina thamba yani nutritional value handadana aduga taste handadana texture handadana color handadana masi kamaina shelf life si sangdon ba yagani haibase leiriba ekoi ge entrepreneur sing yamna free oina hangning ba hangaga expert sing se makoi gi maruina Dr. N.C. Sahasiki magi akhang bagai lotho oraga khoi gi lamdam siki kanaba tung koina food sectors this da koina si 40% losses liba 25% loss hoi riba si mayam sing se kan mangamaga masibu economic growth ta transform torga state ki apabo oirpa purakpa yanabagi damakta entrepreneurs sing na thwai chang na tabiu Association of CC School Alumni gi ahanba get together Chandel District Deputy Commissioner Oriba Laishram Nandakumarna athoiba mithung oiduna tera sapam lairak maning laikai da leibi CC Retor Principal Sinam Indrani gi yumda pangthokre Thoramadu da Rimski Department of Urology da head oiramba Dr. Sinam Rajendra Transfusion Medicine Rimski head Adhikari Mayum Barindra Hospital Asimaki Department of Secretary gi Professor R.K. Lenin Retired Principal Sinam Indrani amasung Rita Debina maru oiba president members sing oina sarukya ke thoramadu mari lainana Professor Rajkumar Lenina afaba thabak ama tawbada khuro khara thangna ba ningai sangdana ba haiba asidi afaba thabak tawbagi machatni masina bu hena thabak adu khumang chawsina tawrakna bagi thongna pi bani haina phongdokhi
Thauram aduda Chandel District ke DC Laishram Nandakumarna mahak masamak mahailoising asida mahai tamlakhiba mahairoi ama oibana Alumni Association asina tauba amadi taurakadawa thabak thauram singda saruk yabada natana pangba yaba mateng pangani haiki thauram asi harau nungaina mai pangna pangthok minakhibata natana loisilakpada chaklen amasu chaminakhi Manipur da punna khundaminariba furup khudingmakna sports ta Manipur gi mai puraktuna fida ama kaliba asida lakadariba tara nipan laksuba Manipur State League ta su punna saruk yaminaduna mapung fahan biyu haina fongdokpaga loinana saruk yagadaba tidim rot unique games player union Football Club Nambol gi sanaroi sing amadi official sing na set kadaba fizol sing yen thokre CC mit ke winner oiba ngamkraba trukpu Nambol gi sanaroi amadi official sing na set kadaba fizol sing adubu mateng panglakhiba ITC Masla Division gi sales officer Longjam Rosen Kabui Salang Maiba Healthcare Private Limited ke MD Dr. Khwairakpam Herozit IP Enterprises Nambol gi proprietor Naurem Opendro DSA Bisnupur gi Vice President Thaunauzam Dinesu Sarukya ke Thauram aduga Truckpu Nambol gi President Chingakam Raghumani Secretary Chingakam Ozit Development and Protection United Voluntary Organization Nambol gi Working President Konsam Sulechona Chingba Miyoi Singsu Sarukya ke Truckpu gi Manager Pukrambam Ibo Tombina Asian Football Confederation ke mityeng makada amphana senduna pangthokadoriba tara nipan suba Manipur State League asida Manipur miyam nasu saruk yaduna sanaroi singbu pukning thogat piyu haike Asian Football Confederation gi miyang makada Manipur Football Association amphana sinbiduna pangthokadaba taragani pansuba Manipur State League asigi sau yagadaba team ama oiriba Trupun Nambolna tournament asida mai pakna saruk yaba ngamnabagi dong lai thokori pabai paimu Tony Zabagaloina, Tongan by Kai Komnazari, Ahumna, sponsor to Viva, uniform sing every Pijol sing, Utupu, Nambolda, Kusina Viva, Adum Luminabit, Amagi, the Mogway, Siam Sazavani, Manipur, the Ladiba, Purukudimagna, Hiriba, Manipur, State League, Trampan Suba, Edition Sibu, so what Piduna to Dona Masak Naiba, Adum Pana, Pangtok, Namba, Adum Tournament. When Miners Raiba, Opon Manipur, Kundaminariba, Purukudimoki, Mukunda Tamzabagaloina, Mo Sadagi, Sports Ibis, the Masak Pona, Lerabi State, Amukihana, my Segmagan Naiba, State Ama, Koi Purukudimagno, Ohela Siaiba, Opon Sinuruna, Tamzari. Young Citizen Social Club na sinduna hawa mara kangjam laikai dagi sahi asigi oina tongan ba exam singda makok thonglakraba mahairoi amadi atai atopa hiram asida mai paklakraba sing okpagi thoram hawa mara kangjam laikai community hall da pangthokre thoram aduda Miss Pacific International da award kaya phanglakrabi Danube kangjam sahi asigi nit exam da mai paklaklabi Nancy Salam Taekwondo Governor Kafta gold medal phanglakrabi kangjam Tania CBSE na lawa 12 exam da first division da pass tawrakrabi Haisnam Tarubi amadi Kosem na lawa class 12 exam da first division da pass tawrakrabi Angom Yaipu Bibu pukning thawatki Thauranga mari leinana Irengbam Ikendrona Khunai amada punna hingminariba aikoi punna punsilaga malemgi oina honglakliba saukhatpa asida yawba ngamnana ba punna hona minaba tangai fade khanbadagi thauram asi sinbani haike haurakliba naha singbu makoina honariba hiram singda hakthengnana mateng pangluba ngamdragasu makoina mai paklakpada Tagatpa Fongdoktuna Tungdasu Atopa Mai Pakpa Nahasing Thoraknaba Lambi Uhanbasu Tangai Fade Khanbadagi Asigumba Thoram Asi Jahi Khudinge Pangthokpani Haike Ay moising mapung pa na mai career successful were kana 2025 ta ko na award selection pi angang duni ne si were ne si were adune ko club mangje society mai mangjari city AI ge artificial intelligence matam chakulum matam sida aina aigi gunglo nabda fundara aigi matu fundara aingmana kaim karna banda society ki global ki sinsida kamane yaw phungde ki yaw kaman tawdak ki tasal kamai toge habdu ki madu ki research madu ki discipline madu ki labor apun bi consultancy knowledge sharing adune what bi tukar Huzgate mabrema tanglang minasti Honglakliba punsigi lambisida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama chadaba yarakte chasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khonghamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khudingmak sibu ngakthokke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule
मतमगी नुंसित नुंसा अमदि अइंग असाना मरम मोइरगा लोक तुंगबा अमदि खुबन सिंगबा तत्तना थोहल्ली पुनमक सिबु खुदकता फहनबा ngamlaba Capidon Cup Syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw maring chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon Cup Syrup thakpiu Capidon Cup Syrup Break ki matung makha tarakpa pauda haugalagli balai sabi macha singtagi club ama oriba ningol club asige lisingani kun manga dage lisingani kun nipan ge nauna thau pugadaba thongmi khalna bage club asige oiba general body meeting ama Federation of Civil Society Organization ge Assistant Secretary Organization oriba sinthangamba livestream yauna pangthokre mifamaduna wakhalon amata oina yanaduna nauna thau pugadaba sing khalaba matung club ki nupi macha sing asina iramdam asige yaifana bathabak thoram kaya hena mangam sana lupki chatna pathap ngangna pangthok chagani haina hairok part 1 da leiba ikop ningthauge laibungda Fox ki Assistant Secretary Organization na wasak chirol pathok tuna nauna khalaba thongmi singa thabak puba hongnaba wasak lokhe ningol klafasi mayai kaba nisagi ipaktagi lamdamasi kannaba nupi singi mahai masing mapung fana haihanba nupi singda miyot minai chatha handaduna masafana laihanaba amadi nupi sing lengak londa khunai londa loinana sanmit londa khunai asida achogba fida amakkan bangamnanaba listing ani tara nipanda hairokta safong lakhibani ngasigi nauna thaupunana ba khalaba singdi President Laistrom Bambi Vice President da Kundrak Pampuza amadi Moirangthem Prameshwari Secretary General da Moirangthem Inungan Bichanu amadi Joint Secretary da Haikruzam Debikana Chingbani Manipur gi ahanba oina TVS na nauna puthokpa hyper scooter Entor 150cc gi gari macha ama ngasi sangai prauda leiba Tulasi TVS ta launch tokre thoram maduda Tulasi TVS ke manager Bidya Sagar Sukhamna gari asi AVS oibata natana gari accident thokpagi changda yamna hanthaba safety feature kaya ama yauri masida natana numidange matamda gari thobada projector headlamp mari yaubana amambagi khudong chadaba adu laina ngakthok hali amadi gari asigi design asi aircraft design oibata natana smart connect feature kaya su yauri masina lambi ge accident thokpada smartphone ga connection tawduna company da emergency call tawhanduna yamna laina khangbangam hali gari asi showroom price na lupa lakh ama listing tara amadi lupa lakh ama listing kuni thoi piba oigani haidi सिटप खोटपगी अखोगी चांग याम हंदबा स्टेबल याम ओइबा गाड़ी ओइदोइने सिजे प्रोजेक्टर हेडलाइट मरी नि यावसे नुंगांग थौ मतमदा अखोगी यामना मम्बा जगादसो अखोई याम आना नुंगाइना थौ फंगनी अदुगा मागी स्मार्ट कनेक्ट फीचर मैम याव स्मार्ट कनेक्ट फीचर सिदा अखोई याविसे फोन गा कनेक्ट तौर मतुंगदा गाड़ी तुसनबा खोचनबा एनी इमरजेंसी एक्सीडेंट लाकपन तौना अखोई इमरजेंसी कांटेक्ट दा अखोई डायरेक्ट मैसेज नत्रगा कनो चतपा कंपनी दे कॉल चतपा माइना तौरगा अखोई मा सोए पले एनी लोइनमक याव सिगी पोसिदा अदुना सिगिजे एयरक्राफ्ट डिजाइन सो ओइबने सिजे अखोई गाड़ी थौलक मतुंदा एनी पावर सु याम पीरनी माना अखोई एंटोक आगादे अखोई हानादे अखोई पावर की दम लेना को अदुना थौ मतमदा याम नुंगायने अदुना अखोई लोन नुंगी फैसिलिटी मैम सु ले अपिक डाउन पेमेंट दा EMI मसा हुलगा दम लौबी यानी को Manipur Sahitya Parisad Imphal na Sahitya Busan Mingthon Piduna Ikai Khumnakraba Laikhidraba Ayiba Kabiras Moirangthem Rajendra gi memory da C Webs Manipur Kabiras Moirangthem Rajendra na Manipur da translate Tauramlaba Wari Macha Lairik Swarasati dagi Turel gi Wari Amadi C Webs Manipur gi Flickr Haina Mingthon ba Tara Nithoi Suba English Pm-Istv Puna Lairik ani Tentha Mayai Lekai da Leiba Laikhidraba Kabiras Moirangthem Rajendra gi Yumda Hanagi Minister Dr. M. Narana Fongkre Thauramgi saruk ama oina miyamna laikhidraba Kabiras Moirangthem Rajendra gi photo da laikatuna ikai khumnaki amadi athoiba mithung singna lairik adu fonglaba matung Kabiras Rajendra bu saithaba sarenkaya pathokke Thauramgi nungi warol piraduna English poem Flickr gi editor Dr. M. Priyo Bartana C Webs Manipurna haukiba chahi lising ani mari ge January tara mathoida beyond haina mingthonba English poem ama fongkraba matung chahi khuding sinmi shingi numit me thada English poem amamam adumak fongduna lakli sahi asigi oina khudong chadaba kharadagi thengthana fonglabasu matung tarakpadadi me thada adumak fongnanaba hotnagani haiki
Kekru Yari Club Yaripok KYC Waina Imphal gi North AOC da leiba Dr. Helena Eye Hospital and Institute ka kusam naraga nongmagi oiba lemna mid checkup tawbagi thoram ama Thobal District ke Yaripok Community Hall da pangthokre thoram maduda Dr. Helena Eye Hospital and Institute ke Dr. Chingkhai Nganbi khundong bamna luchingba Dr. Amadi ate staff sangi team amana Kekru khulgi miyoi chamaromda lemna mid checkup tawkhibaga loinana mathau taba hidak amadi anok singsu lemna phanghanke mid checkup aduda nupa nupi punna miyoi manga surgery tawbagi mathau oire khanglakpadagi makhoi manga adu Dr. Helena Eye Hospital and Institute na lemna operation pangthokani hairi thoram adu pangthokpagi matangda Dr. Helena Eye Hospital and Institute ke Dr. Chingkhai Nganbi khundong bamna mid checkup tawbagi thoramasi Manipur gi mafam kayada hanasu nongmaijing khuding ke lemna pangthoktuna miyamda khudong chaba sing phanghanduna lakli thorang asigi saruk ama oina ngasi su Yaripok Kekru khul asida pangthokpani maru oina chahi yamnaba ahal singbu mateng pangduna mid fana thamnaba mateng pangbani surgery mathau taba sing adu Dr. Helena Eye Hospital and Institute na yumda gi lemna lawba lakpa operation loiraba matungda yum phawba thinba lemna leifam chafam sing piba operation lemna tawba amadi mathau taba hidak langthak amadi anoksu lemna piri haike Sunday, every Sunday, we have free eye checkup. We have patient power mitsopa kangbu haibata repa magi da mangkai phena su khudong chaba biye aduga ahal sing haibata re ahal chahi ho humra yoraba ngodong tekre kana su khangnaba moi sing su ekhoina adum mateng pangbi operation tobiba aduga simafam su lakcharaga haibata re ngodong leba patient sing ka mafam su lakcharaga ekhoina patient sing do collect tobiraga akhoina free accommodation su Bibiraga akhina angam mamateng da operation sumodi moigi tobiba tikata haise Arobida marobe paw muka na pizari Afaba angang ama samgat ke harabadi academic amadi co curricular activity ani asi punna chatminaba mathau tai haina MLA Thangjam Arun Kumar na haikre Masum Manipur da Thangjam gi chathok hengar hanaba sendong laina yonba yanaba thabak paikhatnaba Manipur gi Horticulture and Soil Conservation Department na nodal officer oina thabak paikhatpa hokre hairi Huzik fawagi oina ISTV na pizaba paw matang asel sinjare miteng tabiro pumna mapu amukana krumjari